Ассаламу Ӏалайкум. Эфире я «АргӀана эздел» яха программа. Тахан вай хьоахаде лаьрхӀад найций хоза гӀулакх, эздел уццашца. Из болх дӀабахьа сона гӀо де венав вай студе Ӏусмана Ӏумар, ТӀемарзнаькъан. Ӏумар, марша воагӀалва. Маршал Дала, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ӏумар, бехке нах ба-кх ноанахой, даь-ноанахой, уццей, тӀаккха тахан вай хьоахабераш уццей, найца, царна юкъера долаш дола хоза гӀулакх ма дий, белггала найций леладе дезаш дола хоза гӀулакх уццашцара. ТӀаккха из уццей коа вале, е из уццей бахаш болча юрта вале, шийгара фу дӀахьокха деза цо, малагӀа гӀулакх леладе деза цо, Ӏа хоахача бакъахьа хетар сона. Даьла гӀонара, хьалхарча заман, хӀанз вай дай дийца долча хӀамашка хьалхарча заман, юрта Ӏочуваьлча, говраца ший хила, говра тӀера Ӏоваьле, юхь лаьце, цу юрта араваллалца, из уццей бахаш юрта араваллалца, цу юхь лаьце аравал яхаш, дийца сона хьахезад. Тахан юрта, уццей баха юрта бехке я цун, уццей бехке ба цун, цар тайпан нах а бехке ба цун. ВаллахӀи, тайпан беций цу юрта бахаш ба нах, цу ший уццей бахаш, юрта бахаш ба нах а бехке ба цун. Царца хоза гӀулакх дийшача наха ма йоахий, хоза гӀулакх нийса ах бусалба дин ба. Из хоза гӀулакх леладе атта даларе, иззал маьл хургболаш бар цун, хала доландаь да из хоза гӀулакх яхар. Из хоза гӀулакх цо леладеча тахан цу кӀалхарчарна а, цу найцаца леладеш хоза гӀулакх шоаш дӀахьокх, укхо шо дӀахьекхача хьежжа, ше дӀаоттаверг хьежжа, ше цу уццешка хьалхашка дӀаоттаверг хьежжа. Цунга хьежжа лерхӀам хул цунна, яхий? Укхо царга дӀалелабеш лерхӀамга хьежжа, цу уццеш, укх найцаца лерхӀам хьалелабу. Хоза гӀулакх леладе деза аьнна хет сона цу уццешца, йижарашта, тем более вахар, вар, йистхилар, из хоза къамаьл, цхьа хьа деш да къамаьл, цхьа хозача Ӏинца, Ӏийхьа багара дӀахьош, хоза Ӏийхьа хилча, тахан цу уццей йижарий хьоца лерхӀам хургба, хьайна тӀадоацар ца дувцаш, хоза къамаьл Ӏа царна дӀадувцаш хилча, хьоца лерхӀам хьахургба. Иштта юкъе бувзам ба-кх царна юкъе, уццешта юкъе, уццей йижарашта, уццей вежарашта. Хьай лерхӀам, хьай моллагӀа, хьай гӀанд довза-довзаш, уццешка ваха саг сел чӀоагӀа мах волаш, Ӏохувш везаш вац аьнна хет сона. ВаллахӀи, мах волаш везаш, мича вузам. Нагахь тезет воде, сона бе ма дукха найцарий, валлахӀи, Ӏо ца ховш цу коа юкъе латташ. Ши гӀулакх кхо ди, кхо бийса долаш, дийнахьа бийсан, ший ламаз де хӀама тӀера вала хургма из, дӀахо ура латташ бе ма сона. Дукха найцарий. Из хоза гӀулакх да-кх из, цар леладер хоза гӀулакх да. Хоза гӀулакх да. Ӏумар, цхьа иштта хьакъашта из хила йиш йолаш моттиг яц-кх из. Уццей ков дале, из уццей бахаш йола юрт яле, из цо дӀалеладеш дола, шийгара дӀахьокхаш дола гӀулакх цхьа эза, къаьга, хоза долаш хила веза из. Хьакъашло йолаш хила йиш йолаш вац из. Ӏа хьоадаркх, хьалхагӀа говраца ӀотӀавоагӀаш хилча, юрта Ӏочувалалехь, дий хьона, Ӏо а ваьле, юхь лаьце, хоза Ӏочакхвалар аьле. ХӀанз говраш кӀезига ма лелае вай, леладеш ма лел вай говрашца. ХӀанз дукхагӀа долча хьале машенашца лел вай, гӀаш водар, гӀаш вода. Цунца хоза гӀулакх хургда-кх, машенаца хьо воде шорта вахар, сиха ца вахар, дом ца айбар, воккха саг наькъа тӀа нийслой юха саца хаттар даь, малагӀча гӀулакха ва хьо, да-да, вати, со иштта хьанехк ва, дий хьона, хьа гӀулакх чакхдоаккхаргда вай, со хьа гӀулакхага хьажкийчъю хьона алар. Дукха хӀама тахан шийгара дӀахьокха йиш йолаш ва-кх, веций? Дер ва, найц. Дер ва, дер ва, хӀанз. Цхьа новкъост вар са бӀарахой. Цо яхар, уст-нана нийсъелар сона, яхар, цхьан моттигашка. Уст-нана нийсъелар сона, яхар, машен йоацаш, цхьан яхар, гӀулакха хиннай-кх из. Фу дергда цо, уст-нана духьал духаш мишта да вай? Дика Ӏадат да из, хоза Ӏадат да из, Ӏаламат ала, хӀана аьлча, цу уст-даьна, уст-нанна хьо духьал водаш хилча, ала ца дезаш хӀама ала тарлу Ӏа цига, дош оална, иззал лерхӀам ба уж уст-даь, уст-нана яхаш. Вай дийшача ма яхадий, тахан хьаяхар латташ ма дий, хьай да-нана дӀадаьлча, хьа уст-даь, уст-нана, царца лерхӀам хила беза яхаш. Уж байна бале, сагӀа даларца лерхӀам хила беза, цар дийна бале, дийна болчарна лерхӀам хила беза цар яхаш. Цу зӀамсаго аьлар, кхы дӀа хӀама доацаш, хӀанз мо таксеш хӀамаш яцар йоах цу хана. ДӀаваха зӀамсаг аьлар аз йоах, цхьа зӀамсаг машен лалахой хьона, хов аьнна. Нахьа укх са машен тӀа Ӏотхе, из Ӏалатта кхалсаг дӀаайге, цун мел дола хьашт кхоачашде, цхьа гӀулакх гӀолла делахь, цунна дала дезар дӀа а денна, цунна хӀама эца езий, хӀама де дезий, аьнна, из цу зӀамсага аьлар, аьнна, из зӀамсаг ший машен чу Ӏочухове, из уст-нана дӀайийтар аз цунга йоах. ТӀаккха хозача гӀулакха хоза гӀулакх да-кх из, сона хетаргахьа. Цунна духьал ваха йиш йолаш мича ва, цунца къамаьл деш вац ер. ТӀаккха, Ӏумар, из да из. Духьал хьо воде, ца воде, вай-м духьал ухаш Ӏадат дац, цхьа наггахьа бахьанаш долаш, моттиг хилча дий хьона ду вай из. Ну, Ӏа леладеш дола гӀулакх дӀатӀакхоач царна. Хьо духьал ца воде, кхаьчаций? Из хьа новкъост эздий саг хиннав, из хьа новкъост хьаькъале саг хиннав. Масала, цӀи яьккхача сона вовзаш хила тарлу, тӀаккха хоза хьокхам ба из, хоза масал да из. ЛадувгӀаш бахачарна, кегийча наха, из ца ховча. ВаллахӀи, бакъ. ТӀаккха цу мо долаш долча хӀамаша, дий хьона, тӀехьале хоза я, гаргалца ювзаенна йолаш я, тӀехьале хоза я цо, лерхӀам хоза хулийт цо. Вай аргӀан хаттар дар са из хьоахаде дезаш, юхь духьал ца воде, Ӏа леладеш дола гӀулакх-м дӀатӀакхоач царна яхар хьал, из хаттар аз дӀадалалехь цо тӀа хьатӀавера хьо. Дала хозача гӀулакха ма доахалда вай. ХӀанз Ӏа ма аьларий, укх Къулбаседа Кавказе дукха къамаш даккха, дукхагӀа долча хьалех, дий хьона, хӀанз бусалба дин леладеш ба дукхагӀбараш, кхыдола дин лелабеш нах бах, тӀаккха тӀабувхаш болча гӀурса, юаш йолча сискала тара да-кх вай, оамалаш тара я дукха. Амма бакъда, из Ӏадат долаш цхьа къам дац-кх. Уст-даьни, уст-нанни найца духьал ца вахар. Из Ӏадат долаш укх Къулбаседа Кавказе дац, сона хьакха укх дунен тӀа дац. ТӀаккха из хӀанз вай шиъ мо Ӏохайша, саготал къамаьл дувцаш багӀаш, е цхьан хӀамана вӀашагӀкхийтта багӀаш, дагадеха хӀама мичад из вай даьша? КӀоарга чулоацам болаш хӀама да из. КӀоарга чулоацам ба цун. Керттера, лакхера лагӀа тӀа латтар ба цу уст-даьни, уст-наьни сий дари, цар лерхӀам бари. Эггара лакхе лагӀа тӀа из латт. ТӀаккха Ӏа хьоадар, дий хьона, цхьацца гӀалат долаш тарлу, хьакхашта ца хилар да из. Хьо дӀадухьал водаш ца хилча, хьакхаштало яц шоана юкъе. Шоана юкъера гӀулакх геттара еза хозача хӀаман тара да. ТӀаккха сога хаьттача, боккха къахетам ба из. Боккха къахетам ба из. Хьо чӀоагӀа лоравеш хӀама да-кх из, дий хьона. Сога цхьа новкъосто дийцар тхьовра хьалхарча заман чухь, дий хьона, Чурнаькъан хиннаб уж, зоахалол дӀахьоадаь хиннад зӀамига саго. Вай Ӏадатах, дий хьона, зоахалол дӀахьоадача, цу хана денз хьа, цу уст-даьна, уст-нанна, цар юртара боккхагӀа болча наха, хьо духьал ваха йиш йолаш мича ва хьо? Хьа хуле, цу хуле дӀахьоадаш лоравала везаш ва хьо. ТӀаккха цу Буро тӀа хиннад из, цу Ӏододаш долча хина тӀа из дӀатӀехьадоалаш дола тӀий шера хиннадац. Укхо зоахалол дӀахьоадаь долаш дола уст-даи, уст-нанеи файтон тӀа багӀаш, дехьа оагӀорахьа ӀобоагӀаш латташ хиннаб. Е зӀамсаг, зоахалол дӀахьоадаь зӀамсаг говра тӀа тӀа а вагӀаш, духьал ӀотӀаводаш хиннав. Уж бейза а бейза, юхаверза, аьттув мичаб тӀехьа тӀабоагӀаш зӀат. Шот еха, дий хьона, из ший говраца хиш дӀачудоссалтай цо. Э, аьлар, йоахар, ӀотӀавоагӀаш волча цу вокх вахача саго. Из фу дар, фу эгӀаваь саг вар из, фу дар цо даьр, аьнна. Кхалнаха дукха ма хой. Иштта хьа найц хила гӀерташ вола саг ва-кх из, аьлар, йоахар. И, вешийна вер, тоам ба ала, тоам ба ала, жоп да ала цунга, аьлар, йоахар. Хоза гӀулакх да-кх из, къонахчал да-кх из, са долаш хилар да-кх из, тӀаккха. Дукха масалаш да вайна хьоахаде мегаргдолаш цу наькъа, дукха къонахий хиннаб шоашкара, дий хьона, чӀоагӀа хоза гӀулакхи, хоза хӀама дӀахьекха, хьалха заман чухь, тахан а ба. Кхы Ӏадат да вай, Ӏумар, е найц лаьрхӀа устержи болча чу а ваха, цӀагӀа чувенна ца хилча, моллагӀа хӀама хьаэтташ, дӀатӀавахача цӀагӀа чувалац-кх из. Валац. Цхьа из никъ хьабелаш хӀама да-кх из, дий? Да, да. Из хьоахаде вайна. Хьаваха, хьа а хинна хургма дий из, дий хьона? ДегӀам, со цхьанне найц ма йий, Ӏа яхача тайпара. Хьо водаш, воагӀаш, хьа гӀулакх долаш, доацаш хьона наӀарга ухаш хьо хуле, хьо найц чувахалехь. Хьай-хьайна дай да Ӏа. Цу кӀалхара фусам да, хьоца лерхӀам бий, легӀ ба Ӏа. Сона хетаргахьа из да из. Тахан ший найц ваха везача тайпара, ше чу а ваха, ший никъ хьабилла. Ше вахача, даим цу уццешка вахар, уццешка ухаш дола хӀама дика хетац сона, ше ваха везаш лар ма йий массадолча хӀаман тӀехьа. Уццешка вахар лар я, диканта вахар, уцце диканта вахар, монта вахар, хьа гаргало лелае, ше-ше лар ма йий массадолча хӀаман. Боарам болаш да. Боарам болаш да из. ТӀаккха водаш, воагӀаш, хьай ваха везача тайпара хьа ваха вахача, хьа деза хьадеча, хьайца лоархӀам цу нахаца лерхӀам хьай, Ӏа дӀахьекхача тайпара, юха хьахьокхаргба аьнна хет сона царца лерхӀам. Уцце яхар, Беза нах ба уж, лерхӀам лелабеш нах ба уж, эздел леладеш нах ба уж, оццай. Тахан кхеяь, нийсъяь, кийчъяь, хьа мел дола хьашташ хьакхоачашдаь хьона, хьога хьаетта саг. Тахан цу оццешка бурокалаш ба са оццай, тутан. Тахан дийна бацаш, Дала гешт долда царна, уста, Дала гешт долда царна. Тиш кашамашка ух со царна мел кхайкабе. Даьла духьа. Дийна боацаш а. ТӀаккха царца лерхӀам, валлахӀи, бита мегаргба аьнна хетац сона царца лерхӀам. Дийнахьа къора дийша, кхыдола маьл хилча, даим цар цӀи яьккхе мел кхайкабу, хӀана аьлча дийшача наха хьаяхаш да, хьа да-нана дӀадаьлча, хьона бехке бар уста-даи, уста-нанеи ба хьона, аьнна. Царца лерхӀам, чӀоагӀа лерхӀаме хила деза аьнна хет сона царца хӀама. Ӏумар, Ӏа аьлар-кх, ший гӀулакх доацача хана ца ахар, цхьа боарам болаш, цхьа лар йолаш, из болх хьабар, дий хьона, сий долаш да цунна. ТӀаккха хьакхашта ца хилар, кӀорда ца вар хул из, хӀама дай ца хилар. ТӀаккха массахана цхьа юхаэза оамал йолаш ма хулий найц оццешкахь. ТӀаккха хьакхашта из йистхуьуш хулаш йола, хьакхашта цунна къамаьл де йиш йолаш йола моттиг хӀанз де йиш я цунна хьакхаштах? Масала, уст-йижарашца хьакхашта ма хулий из, ший хьакхаштах хул-кх из, уст-вежарашца, шийла хана бале, шийла зӀамагӀа бале, боккхагӀчарца ший тайпара хӀама леладу цо. Я, сона хетаргахьа, хьакхаштах къамаьл деш, уст-вежарашца дика хет сона, кхалнахаца. Со кхалнахаца дукха къамаьл дукха вӀаштӀехьадоалаш вац со, сен уст-вежарашца. Хьо мо маӀа саг вий из, кхетаде ма дий Ӏа цо дувцаш дола хӀама. Уст-вежарашца, хьакхаштах деш дола къамаьл цар уст-вежарашца аттагӀа хет сона сайна. Из гаргало юххьанца, из дӀатоссаяьннача хана, дӀахоттаяьннача хана-м геттара цхьа лоралуш, из болх чӀоагӀа, дий хьона, эза лелабу. Ха йоӀ хила, дий хьона, дезал хьахинна, уж дезал хьаакхийна, цу дезала дезал хьахилча, из дӀахотта ма лой из хӀама чӀоагӀа, да хьай бовза нах, дуккха, дий хьона, бахьанаш хьанийслу из хьавовза, из малуха, цунна хоза гӀулакх бӀаргагу. ТӀаккха цигача кӀеззига шоайла тӀера хул уж, йистхилар, Ӏохар, бегаш бар, вайна хов-кх из. Да, да. ХӀанз тха цӀагӀа ба дезал, цар йиша къонгаш бий уж, цу ко дика деш, во деш. Мухьаммад, Ӏа царна хьехар дӀадеш ца хилча, хац царна кхоана цу фу де деза. Йиша къонгаш ба уж. Йиша къонгаш дика доагӀе, во доагӀе, бӀеха дар, цӀена дар, цу ко де дезаш дола хӀама латта безаш ба уж. ВаллахӀи, кӀаьд ца луш, кӀаьд лургвац, хӀама дан дац царна. Цу яккхий дукха яц цо цар, цу ко цу яккхий. ГӀалгӀай зӀамсаг вий, кӀаьдвеннав со яхаш дола дош вообще дегӀаца долаш хила йиш яц. Эздел ший дезал долаш саго, цар бараш ераш латташ ма вий, уж хӀама хьа ца деш. Со фу де дезаш ва цига, из къамаьл цхьаккха саг волча сага къамаьл дац. Царна бӀарахьежа везаш вац хьо. ДӀаваха вий хьо цу ко. Цу ко де дезаш дола хӀама хьаде деза Ӏа. Йиша, воӀи вале. Хьа декхар ма да из. Наьна вежарий бехке да, вай даьша ма яхадий, наьна воша, йиша, воӀи пхьена вужаш ва яха ма дий тахан Дала духьа. Масала, хьона уж уццей бехке болаш санна, хьа дезала уж ноанахой цу лагӀа тӀа иштта бехке ба-кх. Тиша-м тӀайийха, дӀа а баха, дий хьона, Ӏа яхача тайпара, цхьаккха хӀамана бӀаь ца къажаш, цигача цу цӀен дезал санна дӀаэтта, цигача уж хьажа царна сий долаш да-кх из. Шоай сий доаккх цар, эггара хьалха шоай сий доаккх цар. Хьа сий доаккх. Са сий доаккх цар, цар Ӏоялаш. Да, оццешка лаьрхӀа, хӀанз цу оццешка духьа волаш хинна, хийла цигача иштта латтача моттиге, гӀулакха сенна машинаца се воагӀаш хилча, цу наькъаца латташ хилча, машина сацаяь хьалбаьнна, цар дӀатӀаваха хаттар дӀаваха вац. Хала хӀама мишта да из? Хоза гӀулакх да. Оццей лаьрхӀа яхаш. Хоза гӀулакх да. Из хоза гӀулакх да, вайна юкъе дӀа ма доаккхалда, хоза гӀулакх тахан вайна латташ да. Хьо юхасацар хаттар дарца а ма дий, моллагӀа цар хьашташ дале, уж кхоачашдеш долаш, цар гӀулакх, дий хьона, дӀачакхдоаккхаш долаш ма саций хьо. Хьа уйла нигат иштта ма дий. Даккха са эрг зеги цар малаш, фу эш, мала эш яр тахан. Из хаттар юкъе чу ма доагӀий из, мала гӀулакх де деза, эшар фуд шоана, дар доацар фуд шоана. А из даккха, боккха цхьа болх ба-кх из, хоза гӀулакхий, хоза болх ба-кх из, юхасацар фу эш ма. Цу юртара уж нах бале, цар гаьнара гаргара нах уж бале, юхасаца, тӀаккха цхьа хьа оццей бий, царна, дий хьона, сий долаш ма да из. Делахь, ма хоза Ӏо йолаш, ма хоза гӀулакх долаш зӀамсаг ва-кх, цар найц аьле оал-кх. Дервал, дервал. Цу найцеи оццешкеи найцара гаргало цхьаннахьа шиннахьа таьзет нийсденнад са, Мухьаммад. Найц кхалхача моттиге цу оццешта тешал деш санна дий. ЧӀоагӀа хоза хет сона, из моттиг чӀоагӀа хоза хет сона. Из шийна тешал дергдолаш тахан ше дийна волча хана, цо цхьа хӀама дӀахьекха ца хилча, тешал дергда мишта цар дергдий? Ер аз де дезаш дацар, хьанехк дар, шо фунехк дар даьдар, ер со де дезаш обязан вац ца яхаш. Ший хоза гӀулакх дӀахьекхад цо. Цу тӀехьашка из веннача дийнахьа накъадоал сона из. Оццеш, цу найца дезаш дола тешал чӀоагӀа хоза хет сона. Даьллахьа, дукхача хӀаман мах болаш да, из дегачара цар деш дола къамаьл дукхача хӀаман мах болаш да. ТӀаккха цу биса варасашта, дезала, йиша-къонгаш-м бий уж цу къамаьл хьадечар. Царна дика тӀехьале я из. Хоза гӀулакх, массахьа хоза гӀулакх хоза ма дий, Мухьаммад. МаллагӀча хьо воде, хӀанз кераста нахага къарахьа хиннав со. ВаллахӀи, вай наха долаш дола хоза гӀулакх цец ма хилалаш уж кераста нах. Вайна юкъе гӀулакх дий, вай тахан, вайна хьаӀомадаьд вай даьша. Из гӀулакх вай царца дӀалелаш хилча, хӀанз воккха ма вий, зӀамагӀа вий, кераста саг хьачуваьлча хьалгӀаттар, ӀогӀаттар. Вай даьша, вай нанаша вайна хьалеладаь долаш дола хоза гӀулакх, хьалхадаьккха хоза гӀулакх ма дий из. Тахан уццешка, иштта, хӀанз тха да, Даьла гешт долда вай байнарах. Цун уст-нана, да мара мел венна, са неннана я из, цун уст-нана я из. ТӀаккха кулакаш баь хьалха вай Ӏобига биса, да веннавар цун, нана йисаяр. Тха неннана. Из тха цӀагӀа яхъяь, ши комнат мара дацар тха. Ши комнат. Цу могӀарца цун комнат дӀа а денна, цу йоккхача сага, цхьа. Е пӀелгаш дадаш санна, хьаьша-хьаьша тӀагӀолла дӀахьадувлаш. Тхо бийша дадаш, бераш тӀагӀолла дӀахьадувлаш, махча хьалчувала везаш вар, из йолча водаш саг. Из уст-нанас лерхӀам болаш, из яхача хана, дикадар дуадеш, ший цӀа долаш, ши цӀа мара доацаш яхь. Дезал боацаш яр из. Дезал бацар цун, тӀехье яцар цун. Ши марсеск болаш, кхы тӀехье яцар цун. ТӀехье яр са наьна, цун наьна йиша Чолдар Хьусейна сесаг яр, са наьна йиша. Уж маьре багӀаш ма дий, тӀаккха са нана ма, са нана. Къонгаш бац цунга хьажа. Къонгаш бацар, е ши йоӀ мара яцар цун. ТӀаккха хьа да вий, цун найц, из къонах хиннав. Дала тахан накъадоаккхалда цунна из. Дала диканца бекхам болба цунна, хӀана аьлча, из кхалсаг дӀататта ца юташ, хьачуйоалаяь, ший нана санна боцча, цунна эшаш дола хӀама дӀа а луш, цунга хьожа-хьожаш, ший йоӀа юххе дий хьона яхтайх цо из. Цу йоккхача сага ялсмале хиннай из, дунен ялсмале. Ший йоӀа юххе хилар. Дега хӀама хала хинна хургда цунна, хало йой хьа аз укхунна, со бахьанце дий хьона, таӀа бий хьо ераш аьнна, уйла яь хургья цо, амма бакъда син паргӀатам хиннай хьона из. ДегӀаннар Мухьаммад. Дала маьлехь долда из шун даьна. Уж шо таӀа дийша дадаш, уж хало оаш Ӏайша йоллашехь, тахан ийша хӀама дий шун? ДегӀан дац. Оамала, гӀулакха фу эшаденнад шун? Тхона хьехам бер бар из, лерттӀа дий хьона хьалкхийна-кх. Тхона хьехам бар из, цо бер бий, тхона хьехам бар из, цо бер хьехам, хьехам ба, хьехам ба. Хьехам ба. ТӀаккха цо елча дӀа а еллар из дика долаш, тезет лелар цунна. Тхона боккха хьехам бир цо тахан тха, уццеш тхо, дий саг йоалае дакъа дезаш. Цо тхона фу леладе деза, цу уццар леладеш дола хӀама лелхар бисача, иштта бисача, фу де деза аьнна, тхона боккха хьехам хилар цох. ДегӀан из хозача гӀулакхах да. Дукха моттигаш я вай мехка, дукха масалаш доаладе йиш йолаш моттигаш я. Иштта тӀехье йоацаш йисача, дукха долча хьалех дий хьона, уст-нана хул из, хьа а боалабе, царга хьожа-хьожаш, дунен царна эшаш долаш дола хӀама шоай низ кхоачача тайпара хоза лоаттаде, из Дала дӀакхалхачул тӀехьа дий хьона, хоза цун моттиг дӀачакхъяьккхе, тезет лораде дӀахьожаде къонахий хиннаб вай. Вот из я-кх духьал ваха йиш йолаш йола моттиг. Духьал ваха йиш йолаш йола моттиг из я. Духьал ваха моттиг. Из дегӀан чӀоагӀа оаха уллаш яр йоах из, йоах, сона дагадоагӀац из. Ара ялар, чу ялар дий. Со чӀоагӀа лерхӀ, ший найцаца лерхӀам болаш. Из цӀагӀа воацача хана ара яле, цу найцаца лерхӀам лелабора йоах цо, йоах саго. Да, дукхача хӀаман мах болаш хиннаб уж истий цу хана. ДегӀан, истий хиннаб, къонахий хиннаб, Мухьаммад. Даьллахьа хиннаб-кх. Цу хана хиннараш, тахан ба вай дика болаш тахан, Элча дегӀан ва тха найц. Тха кхоачара баржан цар Ӏалаудин, Бахьаудин, Къосам яхаш бар цун уст вежарий. Ер Ӏадал Хьалим яхар, Ӏадал Ӏазиз воӀ ва из, тахан ГӀалгӀай мехка воккхача Ӏалам сага воӀ ва из. Ӏадал Хьалим воккха, хи дагахьа цул воккха саг вац укх Назране. Ӏадал Хьалим са захало ва, дика сона дукха везаш дий хьона, дега са боча саг ва, дика дӀа-хьа довзаш да тхо, дӀа-хьа долхаш да тхо. Даьла возар, къонах ва хьона из. Бакъдар дӀа а долаш ва из, мичахьа воде, къонах саг ва из. Цо цу уццеш леладеш дола хӀама яхаш. ХӀанз цхьа ши хьалха ваьлар цун уст веший ши воӀ. Даьла гешт. Даьла возалора, зӀамсаг волаш мо, из тезет дӀадалла цу кома лаьттар из. Иззал воккха волаш. А найцал чакхмаш доал хьо дийна мел волча хана. ТӀаккха цу бӀаргашта цун, цун хьаяьнна тӀехье дика, ламаз, магӀриб, воӀ дийша ма вий цун. БӀаргаш бовза цун. Дика дехье, дика дехье. Цо деш дола цу найцарал, яха аз йоаккхаш, из тайпара найцарал леладеш саг венавац цун. ХӀана, из ба-кх хоза хьехам. Цун 95, 96 шу даьннад мотт цун, Хьалима. Даьнна хургда цун, тан. ТӀаккха дукха ха йоацаш тхо цхьана вӀашагӀкхийтта Буружнаькъански долаш аьлар цо, цхьан хӀамо сагот дац са. Маша АллахӀ. Цхьан хӀамо саготдеш вац со, аьлар. ХӀама йола сона, аьнна. АллахӀа цунна денна совгӀат да-кх из. СовгӀат да-кх из, хӀанз из мух беча хана, хӀанз цу тӀехьарча ханалца гора вахар, мух баь йисте баллалца, йисте бала хӀама воацаш. ТӀаккха цун тӀехье мишта я, Мухьаммад? Цо дӀахьекхаш хьал, цун тӀехьен бӀарахьежав со цар, цар коа дика мо хилча, цун уст вежарий коа дий. Цу кӀал болаш фу нах деш бале а, чуваккхар, араваккхар, сагӀа кхеттар, массахана цу коа мел дола хӀама дӀахьу цун къонгаш. Уж Ӏурденца ший лара хьабоагӀаш ба. Цу дас царна дӀахьекха пример я из тахан царна иштта. Цар госкет даь мо со, сона хӀама хуле, со коа хьажалаш, аьнна, цун къонгашка. Иззал хоза гӀулакх дӀахьекхад цу дас цу ший къонгашта. ТӀаккха цу уццеш цо леладеш дола гӀулакх, сона ухана вайна дац, йоагӀаш хилар, йоагӀаш хилара, таьзет хилара, сагӀа деш хилара, валлахӀи, кӀаьд ца луш латташ ва-кх из уццеш по сегодняшний день. Ӏадал Хьалим, тхогара доккха салам-моаршал да хьога, Дала дукха шерашка воахаволва хьо, Дала маьлехь долда хьона Ӏа леладеш дола хӀама. Амин. Ӏумар, тхьовра вай лакхе из хьоахам дар из. Найций уст-даьцеи уст-наьнацареи гӀулакх дийца юкъера эздел, геттара лерхӀаме да-кх из, юхь-духьал из ца воде а царна, цар, дий хьона, юхь-духьал къамаьл ца хуле а. ХӀаьта из гӀулакх белгал-м хул. Мишта? Цо цу уст-даьца, уст-наьнаца леладеш дола гӀулакх, совгӀат дар, уж лерхӀар, моллагӀа дика мо хьанийсделча шийгара цо дӀахьокхаш дола гӀулакх, рузкъанца дале, хозача балхаца дале, вахар-варц, ший оагӀорахьа нах царца бахарца барц дале, из хьоахаде вайна. ДегӀан Мухьаммад, уст-да яхар чӀоагӀа бехке саг ва из. Цунца духьал вахар, уст-даьца фу дувцаргда хьа цунца тахан, цунца хьакхашта хила йиш йолаш къамаьл. Вайна, вай даьша дита дика хӀама да, Дала дика даьд вайна, духьал ухаш къамаьл де дезаш дац вай. Дала дика даьд мишта яхар аьлча, хьо лоравеш хӀама да-кх из. Да. Хьо лоравеш мел долаш дола хӀама дика да. Из вай даьша вайна йита лар ма йий. Ну, амма хьо духьал ца воде, хьай оагӀорахьара лоаттаде дезаш дола гӀулакх-м лоаттаде дезаш ма вий хьо. Цига иштта со долаш хьекхала цун, из уст-даьна, уст-нана хӀама, са хӀама эккхаций? ХӀама эккхача моттигашка цун вай даьша ма яхадий, лаьца вола саг веце, уллаш хала унахо веце, наьха долаш декхар деце, паргӀата ва яхадий цар. МоллагӀа дале цун хӀама тӀакхаьча цу уст-даьна. Хьалъула а этта, цун хӀама тӀакхаьча, цхьа серьёзно долаш хӀама тӀакхаьча. Цун хӀама дӀадахьа деза аьнна хет сона. Деце, хьайга деце нахагара даьккха, Ӏадала, хьадала, машина яьккха. Цун уст-даьна, ший цӀагӀара, ший даьна де дезаш дола хӀама цу уст-даьна де деза аьнна хеташ. Иштта мнени я-кх са. Да, да, хӀана аьлча, вахача метте, вахача наькъашта нийслу-кх вайна валар, валар хул, уст-воша саг йоалаеш хул, уст-йиша маьре йодаш хул, цу уццеш коа, дий хьона, цхьацца хӀама нийсдале хул, цхьацца хатар хул, сагото, гӀайгӀа, бала, зе кхийтта хӀама хул. Е, дий хьона, хьажа цӀабахе, цӀабаьхке цхьа хоза цӀай долаш, хоза вӀашагӀкхеташ хӀама хул. Цигача, дий хьона, дӀахьокха йиш йолаш ва-кх из хоза гӀулакх. Юхь-духьал ца воде, цо лелабеш бола болх бий, совгӀат дар, е масала, дий хьона, больнице царех саг нийсвелча, лор оттавар, молха ийца дӀачуяхьтар, кхача тӀехьа бахьтар, оагӀув хьалацар, гӀо дар, дукха наькъаш да-кх шийгара хоза хӀама дӀахьокха деце, Ӏумар. Из да-кх аз дувцар тахан, цун дезаш дола хӀама, цун хӀама тӀакхаьча. Массо а сага ший шоашта ваха тахан. Тахан массахана хьогара хӀама эшаш хилац уж. Из цун валар, валар, из тайпара Дала ма дахьалда из саг. Да дезаш да-кх тахан вай дийна долча хана. Вай дӀадола дезаш да-кх, укх дунен тӀара вай дӀадаха дезаш да-кх вай. Из хӀама безам бале, беце, тӀада дезаш да-кх массо а сага тӀакхаьча. Са хӀама мел долаш дола саг валар Ӏовша дезаш ва. Дийна мел дола хӀама. Цун цхьаккха шеко йоацаш хӀама да из. Цу моттигашка мичка хӀама тӀакхаьча, оагӀув хьалацар да-кх, цу найций Ӏадат тахан. Ӏа цунна дӀахьекха долаш хӀама дийца, хьай дезал. Царна боккха хьехам хул цох. Цу уццешка дӀахьекха хӀама дийца, уст-даьна, уст-нанна, цу эшаш дола хӀама хьаотта везар аьнна. Тахан аз се дезалга, шо-м даха дезацарций, шо, цхьа кора шортта ба, хӀама хьаде шо доацар аз аьлча, тахан аз шоца аз оале, кхы цига дӀахьажа беза бац аьнна хет царна. Из мнени чуйоагӀа цар. Да, уццеш долаш дола хӀама даьд аьнна, валлахӀи, кӀалвисаргва аьнна хетац цунна, цар оагӀув хьалаьцаш, хӀама тӀакхаьча хилча. Дала тӀа ма дахьалда цхьаннена. ОагӀув хьалаца беза аьнна хет цунна цар ший долча хӀаманца. Шортта паргӀато йолаш, рузкъа долаш саг вахаш хилча, из гӀо дар, новкъостал дар, оагӀув хьалацар хоза гӀулакх да деций? Из доаццашехь, тхьовра Ӏа хьоахадар-кх, даьккха, декхар да аьнна, е хӀама ехка, машен ехка, из вӀаштӀехьадаьккха хьадеш вар къонах ва. Из ва-кх из, цун хӀама тӀакхаьча, сагото цун тӀакхаьча. Цун тӀера Элчано ма аьннад ма йоах, дийшача хана, Даьла салам хилда цунна, саготар, сагото тӀакхаьча, цун бала тӀера дӀаийца саг чӀоагӀа веза ма лаьрхӀа вий цун. ЧӀоагӀа лаьрхӀа. Далла деш дола Ӏибадат чӀоагӀа да шоана цун, цун сагото тӀакхаьчача моттиге цун гӀо дар аьнна. Бусалба саг кӀалвисача метте цун оагӀув хьалацар Ӏибадат дечул дикагӀа да шоана аьннад бусалба нахага. Да, из дика ца ве. ХӀана аьлча, ший бусалба воша кӀалвисача хана цун дог ур-оттаду цо, цун гӀо ду цунна. Доккха маӀан чулоацаш хӀама да из. Доккха хӀама да из, кӀоарга хӀама да из. Дала вайл оагӀув хьалоацачарех, нийсача наькъа тӀа къахьегачарех, бехке нах лархӀа безача тайпара лоархӀачарех долда вай. Хьона Даьла раьза хилва, Ӏумар, тахан укхаза хьаварах, е болх соца дӀабахьарах. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар чакхдоал, аьттув болаш, ираз долаш дахалда шо. Ӏадика хийла.